Egama lami ndingulunga ifane nguphakamile ngokuhlala ndihlala kwilali yaphezulu kwentaba phantsi kwesithile kuthiwa kukugeqa. Iprogram yaseLouis Agri ndiyiqale kulo nyaka upheleyo nge-1 ka-August. Since i-unemployment iphezulu so bese ndiqalile ukulima phaa egadini, yafika iprogram yakwaLouis yandifundisa lukhulu, so ndasose ndaqhubeleka nento ye-farming. Ever since ndijoyine i-learnership bekune-stipend. I-stipend siye sandincedisa ukuze ndikwazi uthenga i-inputs ndiqhubeleke ne-farming yam. Into endizifundileyo kule program ukwazi ukuba before utyale funeka umhlaba uqala uwulungise, ufake izichumiso, ube namayeza otrita iphesi. Apha siye safumana i-watering can, ndawutsho ndakwazi ukunkcenkceshela. Safumana ne-sprayer, sakwazi ukuzispreya izityalo zethu, no-pipe sakwazi utsala amanzi. Siye safunda ukuba xa ungumfama funeka ukwazi uapproacha imakethi phambi kokuba i-harvest yakho ibe ready, ukwazi ukuyonegotiata neemarket ezinkulu. Ndingathi mna yona iprogram intle kakhulu, ingangayeki soloko iqhubeke nakwabanye abazayo ukuze i-unemployment ihle. After ndigredile ndizibona ndiqhubeleka ne-farming, ndingumfama okhulileyo.